Orang durhaka kepada ibunya. Kemudian ibunya telah mati, dia ndak sempat minta maaf. Bagaimana rasanya perasaan? Ya kan? Ah, ini bagi yang hidup orang tua, Pak. Ari ka puaso ko, kalau ado apak ndak mancaliak-caliak liau lah agak 3 bulan, ah, caliaklah. Lai tadanga dek apak tu? Jan takuik di bini. Di Minang ko ado urang sumando, nan partamo sumando niniak mamak. Ciek tu se nan elok tu. Nan kaduo sumando langau ijau. Nan katigo sumando kacang niang. Nan kaampek sumando lapiak buruak. Di Payokumbuah, Koto Tinggi Suliki, nyo tambah ciek lai. Ado ciek lai, Pak Ustaz, je. Di kampuang Pak Ustaz ndak ado. Ndak ado doh, cuma. Ado ciek lai, je. Ambo tambah kaji Pak Ustaz, je. Nyo ilmu awak ko ndak cukuik sado, ndak. Jadi, kecek ambo, urang